Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syafiq dari Autohouse KL. Pada video sebelum ini, saya pernah berkongsi sedikit info berkenaan sistem brake. Jadi kali ini, saya ingin berkongsi sedikit info ataupun knowledge macam mana kita nak kenal pasti atau macam mana kita nak tahu tanda-tanda yang brake pad kita perlu ditukar. Jadi macam mana kita nak tahu bila masa kita perlu tukar brake pad? So di sini saya kongsikan tips yang pertama. Kita mendengar bunyi bising pada apabila kita menekan brake lah. Biasanya kita akan mendengar bunyi seperti bunyi screeching antara besi dan besi. So itu adalah tanda pertama yang mungkin kita perlu tahu, mungkin brake pad kita sudah haus. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok pada brake pad ni, kebanyakan brake pad dia akan datang bersama dengan klip dia. So pada klip ini sebenarnya dia terdapat indikator, wear indicator ataupun penanda haus. So apabila padding kita semakin haus ataupun semakin nipis, dia akan sampai satu tahap yang dia akan lagi rendah daripada indikator kita, dan pada masa itu apabila kita menekan brake, yang akan terkena sekali pada kita punya rotor adalah indikator ni. Jadi masa itu kita boleh tahu dah, ini bunyi bising ni mungkin kita punya brake pad dah haus. So itu tanda yang pertama. Untuk tanda yang kedua, apabila kita sedang membrake, kita rasa macam brake kita tak berapa makan, ataupun kita rasa kita perlu tekan lebih dalam untuk mendapatkan brake yang cukup lah. Ataupun biasanya sebelum ni kalau kita biasa brake, tekan sikit je dah brake, sekarang mungkin kena tekan lebih sikit. Itu antara tanda juga yang menunjukkan sebenarnya brake kita sudah jadi macam ni, dah jadi haus. So apabila brake kita haus, sebenarnya dia akan menyebabkan terdapat gap yang besar antara brake pad dan juga brake disc. So apabila terdapat gap ni, actually gap ini akan diisi ataupun dikompensate by piston yang akan menolak lagi brake pad ni ke depan ke arah brake disc. Dan apa yang mengisi ruang kosong itu adalah brake oil. Jadi bila brake oil terpaksa mengisi ruang kosong tambahan pada piston, jadi secara keseluruhannya tekanan brake oil kita rendah. Jadi itu yang kita alami bila kita tekan brake kita rasa macam tak berapa makan. Kita terpaksa tekan lebih kuat untuk kita membrake. Ataupun kadang-kadang kalau kita tengah drive tu, biasanya kita tekan brake, biasanya kalau kita ukur mungkin satu tiang elektrik saja kita dah boleh berhenti, tapi kali ni bila kita tekan brake, mungkin kita perlukan distance lebih, ataupun mungkin kita perlukan 2 tiang elektrik untuk kita betul-betul berhenti. So itu antara tanda yang kedua kenapa brake pad kita sudah haus ataupun perlu ditukar. So untuk tanda yang ketiga, so untuk yang ini biasanya kalau kita tengah memandu yang agak laju seperti 80 ke 100 km, and then kita tekan brake, atau sama ada emergency brake ataupun brake biasa, kita akan rasa gegaran, vibration pada steering. So ini apa yang biasanya fenomena ini kita namakan sebagai brake jada. So brake jada ni terjadi apabila sama ada kita punya posisi brake pad dan brake rotor kita tak cantik ataupun pasang tak berapa betul, ataupun satu lagi apabila brake pad dan brake disc kita pada permukaan yang bersentuhan itu tak rata. Contohnya biasanya perkara ini terjadi antara puncanya sama ada pada brake pad ataupun brake disc rotor kita. So apabila berlaku situasi kita tekan brake and then kita rasa gegaran pada steering, so itu antara tanda yang ketiga, mungkin brake pad kita ataupun brake disc rotor kita sudah tak rata and then sudah haus. Jadi itu saja 3 tips yang saya kongsikan dengan anda. Kalau anda nak tahu lagi tips-tips berkenaan kenderaan atau tips-tips penjagaan kereta, jangan lupa untuk follow kami di Facebook Autohouse KL dan subscribe ke YouTube Autohouse KL. Sekian.